Аскиа уджӧ пырӧдчӧм. Татшӧм позянлун лоис юркарса школаяс помалысьяслӧн. Сыктывкарса вӧр техникумын нуӧдісны «Профессионалитет» федеральнӧй уджтас серти восьса ӧдзӧсъяс лун. Ставнас Россия пасьталаысь пырӧдчисны 70 велӧданін. Могъяс йылысь Ксения Мишарина. Водз асывсянь Сыктывкарса лесопромышленнӧй техникумын гора. Тані чукӧртчисны 100-ысь унджык ныв-зон. Школаын велӧдчысьяс, аскиа абитуриентъяс, кодъяс зільӧны туявны вӧр переработайтан профессия. Налы велӧдысь да студентъяс нуӧдӧны квайт туйвизь серти мастер-классъяс: электрооборудование дӧзьӧритысь электромонтёр, аскиа да механика отсӧгӧн сварщик, автоматика да меряйтан приборъяс мастер, автомобиль дӧзьӧритысь мастер, вӧр заптан да трелёвочнӧй машинаӧн ветлысь, пу обработка да линияясын оператор. Ставыс тайӧ артмис «Профессионалитет» федеральнӧй проект подулын. Особенность в том, что на самом начале реализации программы Уджтаслӧн аслыспӧлӧслуныс сыын, мый медводдза лунъяссянь миянкӧд ӧттшӧтш студентъясӧс велӧдӧны и миян партнёръяс, уджъёртъяс, нуӧдысь овмӧс петкӧдлысьяс. Тадз, дерт, век вӧліс, найӧ пыр отсалӧны. Ладановъяс батя-пиа мастер-классъяс вылӧ воисны ӧтлаын. Иван Васильевич уджалӧ пилорамаын, писӧ аддзӧ сэні жӧ. А Зеленечса школаын кӧкъямысӧд классын велӧдчысь Дмитрий висьталӧ, кытчӧ мунас, стӧча оз на тӧд, но кӧсйӧмъяс эмӧсь нин. Я бы хотел, возможно, работать оператором лесозаготовительных машин. Главное, чтобы был успешный, чтобы все-таки было как-то развитие в этой отрасли, если он какую-то выберет, чтобы можно было как-то развиваться в ней. Проектӧ пырӧдчӧны Сыктывкарса лесопромышленнӧй, политехническӧй да автомеханическӧй техникумъяс. Коми мӧдысь нин тайӧ уджтасын. Медшӧр мог — дасьтыны специалистъясӧс, кодъяс водзӧ кутасны уджавны республикаын. И ставыс тайӧ «Монди» СЛПК да «Лузалес» овмӧсъяс отсӧгӧн. Я думаю, те навыки, которые сейчас учащиеся Ме чайта, мый талунъя тӧдӧмлунъяс студентъяслы тырмымӧн. Сӧмын и уджтасыс колӧ. Сёрнитам кӧ колана тӧдӧмлунъяс йылысь, тайӧ вӧр заптан техникаӧн вӧдитчӧм, овмӧслӧн оборудование вылын удж да мукӧдтор на. Проект пӧртӧм могысь велӧдчан площадкаясын панӧмаӧсь ремонт. Ньӧбӧны колана эмбур, мед студентъяс теориясянь веськыда вуджисны практикаӧ. В рамках федерального проекта «Профессионалитет». «Профессионалитет» проект подулын вӧчам капитальнӧй ремонт. 100 миллион шайт дон ньӧбам колана оборудование, восьтам колана жыръяс практикуйтчӧм могысь. Специалистъяс серти, вӧр туйвизьын миян республикаын уджалысьяс торъя ёна колӧны талун. Та могысь проект ас кадӧ. Велӧдчыны колӧ ӧти во да 10 тӧлысь, а бӧрын быд выпускникӧс могмӧдасны уджӧн. Ксения Мишарина, Роман Боровиков, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.